Ӕрынцай, ӕрынцай, домбай. Фарн уӕ хӕдзары. Фӕрнӕйдзаг у. Тыхсын дӕ кӕнын, фӕлӕ баххуыс кӕн дӕ хорзӕхӕй. Уый тыххӕй ма тыхс. Зӕгъ-ма, цы дыл ӕрцыдис? Мӕ фӕдыл фӕдисонтӕ ралӕбурдтой. Куы мӕ ӕрцахсой, уӕд мӕ амардзысты. Бамбӕхст мӕ де уазӕг. Уазӕг, Хуыцауы уазӕг. Мидӕмӕ. Бузныг мӕ фыдыхай. Раздӕр цармӕ схиз. Уым къуымы хъӕмпӕмбӕхст дӕхи. Мӕ хӕдзар дӕ ничи бафхӕрдзӕн, ӕдас у. Лӕппу, тыхсгӕ ма кӕн. Ардӕм ӕрбацӕугӕ дӕ ӕвӕццӕгӕн ничи федта. Зӕгъ-ма, чи сты дӕ фӕдисонтӕ, цӕмӕ дӕ сурынц? Лӕг амардтон. Йе рдхӕрдтӕ мӕ ахсынц. Цӕй тыххӕй амардтай? Бафхӕрдта мӕ. Ӕмӕ кӕй амардтай, уый чи у, йӕ ном куыд у? Нӕ зонын. Фыццаг хатт дӕн ам уӕ хъӕуы. Сабыр! Ӕз акӕсон. Зауырбег, фидар фӕлӕуу. Судзгӕ уӕззау бон дыл скодта. Цыдӕр ӕцӕгӕлон дын дӕ иунӕг фырт йемӕ рамардта. Хӕдзары хойрагӕй ацаход. Афон у. Зианмӕ рцӕуӕг хъыггӕнӕг адӕм, уе ппӕты цӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕнт. Абон а хӕдзарыл нӕ цытджын хистӕр Зауырбегыл скодта уӕззау бон. Зиан ӕгас хъӕубӕсты зиан у. Мӕ уын ӕз арфӕ кӕнын, ацы зындзинад уӕхимӕ кӕй райстат. Мӕнӕ ацы мӕгуыр лӕппуйӕн йӕ мӕрдон ӕгъдӕуттӕ кӕй ӕххӕст кӕнут, уый фӕдыл. Бузныг уӕ лӕггадӕй. Ӕппӕт дӕр зонут хорз адӕм. Темыр уыд хорз кӕстӕр. Мыггагӕн, стӕй не гасӕн дӕр не стыр ныфс. Нӕ цӕугӕ мӕсыг. Фӕлӕ ӕрцыд ӕвирхъау ми, ӕмӕ бынтон ӕвзонгӕй йӕ цард аскъуыдис. Зауырбег, ме рдхорд, дӕ фӕдон, дӕ иунӕг фырты дын мӕлӕт байста. Цы бакӕнӕм? Адзалы ныхмӕ никӕйы бон цӕуы. Фӕлӕ фыдбон ӕмӕ фыдлӕг бирӕ нӕ хӕссы. Рыстзӕрдӕйӕн ӕрмӕст рӕстӕг у йӕ хос. Темыр, адӕмы цӕссыг, сӕ къахвӕллой, сӕ лӕггӕдтӕ дын хӕлар уӕнт. Ды та сыл хӕрзаудӕн кӕн. Де цӕг дунемӕ фӕцӕуыс, ӕмӕ мӕрдты Барастыр уазӕг у. Фӕлдыст дын фӕуӕд дӕ марӕг, мӕн иунӕг кадджын Хуыцау тӕрхонгӕнӕг уӕд. Дӕ фӕндаг раст уӕд. Рухсаг у. Хӕстӕгдӕр ӕрбалӕуут, хорз адӕм, ӕмӕ йын фӕстаг хатт фӕндараст зӕгъут. Цы гӕнӕн ис, Зауырбег? Быхсын хъӕуы. Зонӕм ӕй, Зауырбег. Темыры дын махӕй ничи баивдзӕн. Фӕлӕ ӕдзухдӕр дӕ фарсмӕ уыдзыстӕм. Алцӕмӕй дӕр дын хыз кӕндзыстӕм. Дызӕрдыг ма кӕн, Зауырбег. Уӕддӕр ӕй ссардзыстӕм. Дард нӕ ацыдаид. Хъӕугӕрон ӕрбайсӕфт. Уӕддӕр рабӕрӕг уыдзӕн. Ард дын хӕрӕм, нӕ йын ныббардзыстӕм, амардзыстӕм ӕй. Тагъд райхъуысдзӕн йӕ марды кой. Елызбар, Елызбар, мӕ кӕстӕртӕ. Бузныг, мӕ фарсмӕ кӕй стут ахӕм зын рӕстӕг. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы. Йӕ хъӕбулы зындзинад уӕ мачи фенӕд. Лӕппутӕ, ахсджиаг хъуыддаджы тагъд макуы кӕнут. Тагъд ӕрмӕстдӕр тӕрхъус згъоры. Хӕхбӕсты ӕнӕсӕрфат ми зӕй сайы. Ӕнафон у. Мах цӕуӕм. Амӕй фӕстӕмӕ не гасыл дӕр амӕндтӕ цӕуӕд. Цӕуы зӕгъӕд. Уазӕг! Ӕрхиз! Атагъд кӕн дӕ хӕдзармӕ.